diperpanjang dari bocap semi CNC. Jadi untuk sobat semua yang penasaran untuk harga, spesifikasi, dan juga kelengkapan, silahkan tonton video ini sampai akhir. Halo sobat hunter, selamat datang di channel Fadila Sanjaya. Aku Fadila dan aku akan menemani kalian dalam beberapa waktu ke depan dan juga memberikan informasi menarik tentang seputar senapan angin berkualitas. Lepaskan tembakanmu dengan percaya diri dan fokuskan bidikan ke satu posisi. Oke sobat hunters, kali ini kita mau kasih tahu ya bahwa promo dari bocap semi CNC 500cc ini diperpanjang sampai akhir tahun. Dan untuk potongan harganya sampai di 500.000. Jadi untuk sobat semua yang penasaran, jangan di skip video ini dari awal hingga akhir. Nanti kita akan coba tes akurasinya juga. Kita kasih tahu harga dan juga cara pemesanannya nanti. Jadi langsung saja tanpa berlama-lama ya, kita masuk untuk video spesifikasi dari unitnya ini. Oke sobat hunters, kali ini kita membahas spesifikasinya dari bagian belakang ya. Untuk bagian belakang sini dia menggunakan popor taktikal segitiga yang bisa dimaju mundurkan sesuai dengan kemauan ya. Dan untuk bagian belakang sini sudah dilengkapi dengan bantalan bahu. Untuk bantalan bahu sendiri dia menggunakan bahan karet premium sehingga nanti bahu sobat semua tidak akan merasakan sakit ketika senapan ini mengeluarkan getaran atau meminimalisir kesakitan dari bahu sobat semua ya. Untuk bagian setelan power dia ada di bagian belakang, yaitu di bagian sini. Nah ini bisa dilihat ya. Ini ada setelan power, di depannya popor, di belakangnya chambernya. Di antara dua itu, untuk setelan power sendiri gunanya untuk memperbesar atau memperkecil power. Dan untuk cara membesarkannya, itu power tinggal diputar ke kanan, untuk mengecilkan tinggal diputar ke kiri. Untuk sobat semua, kami sarankan kalau nyeting setelan power ini jangan sampai mentok. Baik mau yang besar ataupun kecil, jangan sampai mentok dua-duanya ya, karena bisa saja untuk setelan power ini jika mentok nanti tidak bisa dikokang ataupun sulit banget untuk dikokang ya. Jadi kita meminimalisir saja untuk kerusakan dari unitnya ini. Kita pakai power standar, power agak sedikit besar ataupun mau yang agak sedikit hemat di power kecil, seperti itu ya. Oke sobat, kita langsung saja masuk ke bagian hand grip ya. Untuk hand gripnya sendiri dia nyaman sekali ketika dipegang karena ini tidak akan terasa licin jika kena air, karena dia menggunakan motif seperti kulit jeruk yang pastinya kasar dan juga nyaman sekali ya untuk dipegang. Dan untuk bagian picu, untuk picunya dia menggunakan picu matte yang bisa diatur. Untuk sensitivitas dari picunya ini menggunakan kunci L. Jadi nanti sobat semua bisa setting picunya menggunakan kunci L di bagian bawah sini ya. Nah di bagian bawah sini ada lubang kecil, nanti tinggal dimasukkan saja untuk kunci L-nya. Untuk senapan ini sudah dilengkapi dengan safety trigger juga. Untuk safety trigger gunanya untuk menunda peluru itu keluar. Jadi semisal buruan sobat semua kabur dan tidak sempat untuk menembakkan, bisa langsung ditunda memakai safety trigger yang ada di bagian sini ya. Nah ini bagian sini, bagian sekitar chamber sini ya untuk safety triggernya. Dan kalaupun sudah buruannya di depan mata, bisa langsung dikembalikan ke posisi semula, langsung dijedorkan saja. Nanti pelurunya akan tertahan di bagian sini dan tidak akan dikeluarkan ya sobat. Untuk chambernya sendiri dia menggunakan chamber semi CNC yang pengerjaannya masih semi CNC ya. Untuk pengisian mimisnya dia sudah support dengan magazin, jadi tidak perlu repot-repot satu persatu untuk memasukkan magazinnya karena sudah tersedia ruang magazinnya di bagian sini ya pastinya. Dan untuk manometer dia terletak di bagian area chamber, tepatnya di sebelah kanan ya. Oh, sebelah kiri saya pastinya di bagian sini. Nah, ini ada manometer gunanya untuk melihat sisa tekanan angin dari senapan ini. Jadi nanti sobat bisa coba tes suaranya memakai 6 atau 5 kali jedoran saja, itu langsung lihat di bagian sini sisa anginnya kena berapa. Seperti itu ya. Dan kita masuk saja ke bagian selanjutnya, yaitu ada cancel kokang. Untuk cancel kokang dia terletak di bagian kanan kiri ya. Jadi nanti dengan kemauan sobat semua atau kenyamanan sobat semua, mau dipasang di sisi kiri bisa, di sisi kanan juga bisa. Nanti pastinya sudah mendapatkan free cancel kokangnya juga dari kami setiap pembelian unit bocap semi CNC ini. Untuk grendelnya sendiri dia menggunakan grendel set lever seperti ini, 1 kali track saja ya sobat. Belum bisa untuk 2 kali track. Biasanya kan ada yang 1, 2, ini masih 1 kali track saja ya untuk senapan ini. Untuk relnya sendiri, rel tele dia berukuran 11, jadi sobat semua bisa cari teleskop yang ukuran relnya 11 ataupun mau spek yang ukuran relnya 22, nanti bisa banget ditukar ke rel 11 seperti itu ya. Dan untuk rel bipod dia sudah tersedia di bagian bawah sini. Untuk bipod bisa menyesuaikan ya, bisa dipasang bipod ataupun tidak, itu sesuai kebutuhan dan juga sesuai budget dari sobat semua ya. Dan untuk mini coupler atau pengisian angin dia terletak di sebelah kanan, tepatnya di sebelah sini. Nah
Bisa dilihat bagian sini ini mini coupler ya. Untuk pengisian angin sendiri, kami sarankan memakai pompa PCP ataupun kompresor khusus untuk senapan. Dan jangan memakai pompa yang ada di bengkel-bengkel yang khusus untuk mobil ataupun motor, karena itu sudah pasti tekanannya berbeda sekali dengan pompa senapan khusus yang dari senapannya langsung. Dan untuk panjang larasnya sendiri, dia kurang lebih di angka 60 cm yang sudah pasti akurasinya juga cukup jauh ya. Untuk akurasinya sendiri bisa mencapai 50-60 up, tergantung dengan skill dan juga setelan power yang diatur nanti. Dan untuk tabungnya sendiri, dia kapasitas di 500 cc. Untuk angin aman di 2500 PSI, maksimal di 2700 PSI. Kami sarankan kalau ngisi angin itu di angka aman aja, yaitu di 2500, karena kita juga menjaga agar ininya nggak gampang bocor ataupun gampang rusak juga ya. Dan kalaupun sobat semua nanti tidak mau berburu dulu ataupun senapannya mau disimpan dulu, kami sarankan anginnya jangan sampai 0. Usahakan kalau jenis PCP itu anginnya bisa di atas 500 atau di antara 500 sampai 1000 PSI ya. Jadi nanti ketika ditembakkan pun sekali itu tidak akan rewel karena PSI-nya juga masih atau anginnya juga masih ada dan tidak sampai 0 ya. Untuk senapan ini sudah dilengkapi dengan satu cincin laras di bagian sini ya. Untuk cincin laras sendiri gunanya untuk mengurangi getaran dari tabung dan juga larasnya. Jadi nanti sudah berkurang sekali ya untuk getaran dari senapan ini. Dan bagian depan sini ada nipple atau drat gunanya untuk pemasangan peredam. Dan untuk sobat semua nanti kalau membeli senapan ini, senapan apapun yang sudah support dengan peredam pasti kita kasih free peredam biasa ya, bukan peredam super senyap. Tapi kalau sobat semua cari peredam super senyap, kami juga ready di harga 130.000 saja. Dan oke, itu tadi ya untuk spesifikasi dari unit PCP Bocap Semi CNC 500cc ini yang grade A. Terus sobat semua gimana? Sudah simple dan juga elegan banget ya pastinya dari variasi spesifikasi dari unitnya ini. Dan untuk variasi warna, dia tersedia warna full hitam seperti ini ataupun yang ada list merah di bagian sini. Nah, untuk stoknya sangat terbatas sekali. Dan untuk cara pemesanan ataupun metode pembayaran kami jelaskan di akhir saja ya. Kita akan akurasi dari unitnya ini di jarak kurang lebih di angka 20 meteran ya. Jadi untuk sobat semua yang penasaran untuk akurasinya semantap mana, segokil mana, langsung tonton video ini sampai akhir. Ya. Oke, untuk mimisnya ini saya pakai mimis dari Tiger 12. Sekarang kita coba dulu. Kalau dropping tadi bagus. Tapi selisih 1 jaman. Oke. Terlalu keras. Dan lewat sih. Bentar. Oke. Kita lanjut. Mari kita mulai. Kita acak aja ya untuk posisi targetnya ya. Mundur sedikit. Oke. Ini hampir mendekati ke full untuk pengerjaan dari chambernya. Jadi sekalipun dia masih bawa embel-embel semi, tapi untuk bagian dari permainannya udah kayak full teman-teman. Oke, selesai. Enggak. Saya lanjut. Nggak mungkin saya tes akurasi untuk bagian dari review, cuma di penggunaan seperti itu saja. Oke. Kalau biasanya untuk penggunaan unit ini itu biasanya saya juga pakai di 13. Itu pun juga di jarak 35 ke atas baru saya pakai di penggunaan 13 grain. 13 biasanya kita andelin untuk bagian dari Hercules. Soalnya itu nanti juga bagus banget untuk hasilnya. Karena yang pertama kerapian mimisnya itu dia oke. Terus untuk bagian dari mulus dan rapi itu bagus. Sama sih. Kerapian mimis terus aerodinamisnya itu dia bagus banget. Maka dari itu kebanyakan saya sebagai pengetes di bagian belakang kayak gini itu saya saranin antara Hercules kalau gitu di Samyang. Kalau seumpama bagian dari groupingnya misal di penggunaan 20 30 itu dia kurang bisa rapat. Biasanya saya sarankan seperti itu. Kalau saya pakai di 12, jika gitu, bentar. Tidak langsung ke sensor. Susah juga ternyata nembak pakai tangan kiri. Coba. Ritme berarti tadi. Mas gak kena. Sekarang kita coba lagi pakai sisi kiri. Juga penasaran nih orang-orang kok bisa ya? Susah sih.
pemain kanan pakai kiri ya memang sangat susah. Oke. Oke, sekarang kita waktunya coba untuk bagian dari pengetesan perubahannya ya. Coba sini lagi. Kok banyak banget. Ini kayaknya udah geser teman-teman. Ya, akhirnya ke atas. Oke. Kita lanjut lagi untuk bagian dari tesnya. Dikit saja. Ini tadi untuk target yang paling ringan. Ini jaraknya itu di 20 teman-teman. Jadi untuk bagian dari tes sebelum pengiriman saya juga pakainya di sini. Untuk bagian dari pengetesan unit sebelum dikirim. Ini nggak menutup kemungkinan seumpama memang ada request dan saya dikasih uang jajan sama bapaknya pemesannya ya. Saya juga kadang-kadang ambil di 50 meternya. Oke, selesai seperti itu tadi untuk tesnya. Kayaknya kalau di kamera lumayan terang. Seperti ini saja. Kita lanjut di studio. Oke sobat, itu tadi untuk akurasi dari unit PCB bocah semi CNC ini. Bagaimana? Sudah mantep banget ya pastinya dari satu unit PCB ini. Dan langsung saja kita masuk ke bagian harga ya. Untuk harga promonya atau harga awal kita bandrol di harga 3 juta. Harga awalnya, harga normal di 3 juta. Khusus di bulan ini sampai di akhir tahun kita bandrol di harga 2.500.000 saja sudah free dengan kelengkapan. Nah, untuk potongan 500.000 kapan lagi sobat bisa dapatkan di akhir tahun ini ya. Untuk free yang didapat nanti ada magazin, STK surat garansi, mini tes swivel, tali sandang, seal part dan juga peredam. Sudah banyak sekali ya untuk free-nya. Dan ada STK surat garansi ini untuk mengklaim garansi dari senapan ini. Untuk garansi berlaku selama 1 tahun jika senapan itu bermasalah. Selama 1 tahun ini sobat bisa komplain 1 kali saja. Di atas 1 kali komplain itu mohon maaf sekali ya sobat, kami belum bisa. Tapi nanti tergantung dengan kerusakan unitnya sih. Kalau memang unitnya rusak dari awal nanti bisa langsung klaim garansi. Seperti itu ya. Dan untuk cara pemesanan sendiri sobat bisa langsung chat ke nomor admin. Nomor admin sudah tersedia di bagian layar sini. Dan juga di deskripsi video maupun deskripsi YouTube. Nanti tinggal klik langsung kehubung ke WA admin. Nah nanti sobat langsung saja screenshot untuk unitnya ataupun langsung bertanya ready-nya unit apa kak, yang promo apa kak, langsung bisa chat ke nomor admin ya. Nomor admin akan membalas chat sobat semua di jam kerja, yaitu di hari Senin sampai hari Sabtu di jam 8 sampai jam 4 sore saja. Di luar hari itu alias hari Minggu ataupun di luar jam kerja, mohon maaf sekali jika admin agak slow respon. Contohnya kemarin ada beberapa sobat yang ngechat ke nomor admin tapi admin baru balas tadi pagi. Mohon maaf sekali ya, karena posisi kami juga tidak berada di kantor dan tidak memegang HP kantor. Jadi mohon dimaklumi dan juga mohon bersabar ya sobat. Dan untuk metode pembayaran sendiri kami ada 2, yaitu COD barang sampai baru bayar dan juga transfer full ke rekening BRI atas nama PT Sanjay Team Shop. Untuk COD ini ada beberapa syarat yang memang harus dipenuhi, seperti kalau kita minta foto KTP ataupun identitas diri lainnya dengan mensensor bagian yang penting seperti nick, foto ataupun yang lain yang dirasa penting. Itu nggak apa-apa banget ya sobat, karena itu hanya untuk sebatas syarat COD saja. Ataupun kalau sobat tidak mau opsi ini bisa langsung beralih ke opsi kedua, yaitu ada DP. Untuk DP ini ada beberapa opsi ya, nanti misal ongkirnya di atas ketentuan kami, harga barang di atas ketentuan, ataupun pengalihan isu atau pengalihan metode ya dari KTP ini. Untuk DP-nya minimal ada di 50.000 ataupun 100.000, nanti tergantung dengan kemauan sobat semua mau DP-nya berapa. Dan untuk yang transfer full ini sobat diharap berhati-hati, dicek dulu untuk nama nominal dan juga nomornya sudah betul atau belum. Kalau sudah dirasa betul dan juga sudah dirasa yakin, langsung saja klik kirim. Dan juga jangan lupa screenshot bukti transfernya lalu dikirimkan ke nomor admin ya. Nanti admin akan bantu cross checkan ulang untuk TF atau DP-nya sudah masuk atau belum. Jika sudah masuk langsung kita proses di hari itu juga. Secepatnya kita proses ya sobat. Dan lokasi toko kami ada di Pare, Kediri, Jawa Timur. Jadi untuk sobat semua yang ada di sekitar Pare, satu kabupaten di Kabupaten Kediri maupun yang satu provinsi di Jawa Timur, boleh banget langsung main ke toko, langsung melihat unitnya ataupun mau tes akurasinya secara langsung di bagian belakang, itu bisa banget ya. Pasti nanti dibantu bosnya juga di bagian belakang. Untuk sobat semua yang mau ke toko, kami sarankan di hari kerja. Jangan di hari weekend ataupun hari tanggal merah ya, karena sudah pasti kami close ya sobat. Jadi mohon untuk
pengertiannya juga, dan juga kami akan melayani sobat semua secara langsung pastinya di toko ini. Sobat, itu tadi ya untuk penjelasan akurasi juga spesifikasi harga dan juga cara pemesanan dari toko kami. Dan nggak terasa ya, kita sudah di ujung pembahasan saja. Untuk sobat semua, aku ucapkan terima kasih karena sudah menonton video ini dari awal hingga akhir, dan tidak lupa ya, aku ucapkan terima kasih sekali lagi untuk sobat semua yang sudah mendukung channel ini dari awal sampai sekarang. Dan aku doakan semoga rezeki sobat semua dilancarkan selalu, segala aktivitasnya diberi kelancaran dan juga dipermudah untuk meminang unit-unit yang ada di toko kami pastinya. Dan tak lupa juga untuk channel ini agar bisa lebih berkembang ataupun lebih bisa memberikan informasi menarik tentang seputar senapan angin berkualitas. Dan oke ya, aku ingatkan kembali jangan lupa nyalakan lonceng dan juga subscribe channel ini agar tidak ketinggalan promo menarik, cuci gudang ataupun giveaway yang akan kita adakan. Dan juga kalau sobat semua mempunyai kritik maupun saran, tinggalkan di kolom komentar. Jangan lupa juga like juga share video ini agar aku lebih semangat untuk membuat kontennya. Dan oke ya, segitu dulu dari aku. Sekian dari penjelasan dari aku. Semoga penjelasan secara singkat ini bisa bermanfaat untuk sobat semua dan kami tunggu orderannya ya. Aku Fadila pamit undur diri, lengkapi koleksimu bersamaku. Salam satu laras.